Dómsmálaráðherra breytti í dag reglugerð um útlendinga sem sækja um vernd. Tími frá umsókn til efnislegrar meðferðar er styttur í málum barna. Yfirvöld í Venezuela starfræktu dauðasveitir og fangelsuðu og pyntuðu andstæðinga forsetans samkvæmt nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Talið er að þúsundir hafi verið skotnar til bana án dóms og laga. Vatnajökulsþjóðgarði var bætt af heimsminjaskrá UNESCO í dag og er þriðji staðurinn á Íslandi á listanum. Stór dagur í náttúruvernd á Íslandi segir umhverfisráðherra. Bandaríkjaher gegndi lykilhlutverki í hátíðahöldum í tilefni af þjóðhátíðardegi Bandaríkjanna í gær. Öllum að óvörum minntist Trump forseti hvorki á pólitíska andstæðinga sína né komandi forsetakosningar. Ein mesta ferðahelgi ársins er runnin upp, leið margra liggur á bæjarhátíði sem haldnar eru víða land. Á Vopnafirði var mikill ærslagangur í dag, furðufattarlaup og sápurennibraut. Gott kvöld. Dómsmálaráðherra ætlar að stytta málsmeðferðartíma flóttafólks með því að auka fé til málaflokksins. Börn eigi að vera í forgangi. Fjöldi fólks mótmælti í gær brottvísunum barna á flótta vegna þess að áformað hefur verið að vísa tveimur afgönskum fjölskyldum héðan til Grikklands, þar sem þau eru með alþjóðlega vernd. Dómsmálaráðherra stytti í dag málsmeðferðartíma barnafjölskylda tvo mánuði. Nú hefur Útlendingastofnun heimild til að taka til efnislegrar meðferðar umsókn barn sem hefur hlotið vernd í öðru ríki ef meira en 10 mánuðir eru frá því að umsókn barst hérlendum stjórnvöldum séu tafirnar ekki á ábyrgð umsækjenda. Þau fá fjármagn til þess að sinna því, til þess að stytta þennan málsmeðferðartíma vegna þess að 10-12 mánuðir það er langur tími og það er lengri tími raun fyrir börn heldur fyrir fullorðna. Börn eru fljótar að skjóta rótum. Þórdís Kolbrún segir að hún geti ekki svarað því hvort þetta hafi áhrif á málaleiktir afgönsku fjölskyldnanna. En það er svo ákvörðin ekki mín, en við erum að taka kerfið svona aðeins til endurskoðunar og koma fram með okkurna tillögur sem að síðan verða að fá að fara sína leið. Þá á að fá einhvern utan þings til að stýra sérstakri þingmannanefnd útlendingamál. Flóttafólk hefur ekki verið sent héðan til Grikklands á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar í nærri áratug. Annað gildir fólk sem hefur hlotið alþjóðlega vernd í Grikklandi. Það fer ekki í gegnum hælisleitendakerfi þar sem talið óviðunandi. Nú ert þú í forystu Vinstri grænna sem með mjög skýra stefnu í þessum málaflokki. Er verið að framfylgja henni? Stefna okkar byggist á því að við eigum að hafa mannúð að leiðarljósi í móttöku innflytjenda og flóttafólks og það í raun og veru það sama og leiðarljós útlendingalaganna. Ef við teljum að það sé ekki að ganga sem skyldi þá mikilvægt að taka það til skoðunar og það það sem við erum að gera. Forsætisráðherra segir að alþjóðastofnunum beri ekki saman aðbúna þeirra sem eru með alþjóðlega vernd í Grikklandi. Já, nú hefur Rauði krossinn einmitt lagt fram svona sínar áhyggjur það hvernig staðan í Grikklandi. Ástæða þess að það hefur verið sent í Grikklands er að flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna. Við erum aðilar að henni og höfum fylgt þeirra leiðbeiningum. Þórdís Kolbrún hefur óskað eftir fundi með Rauða krossinum vegna þessa. En það er þannig að einstaklingar sem hafa fengið alþjóðlega vernd og í Grikklandi eru í raun í sömu stöðu og grískir ríkisborgarar sem þurfa á félagsaðstoð að halda á svo framvegis. Þannig að það þarf auðvitað að horfa það í því samhengi líka. Kristín Hjálmtýrsdóttir, framkvæmdastjóri Rauða krossins. Hvað er það sem að Rauða krossin hefur áhyggjur af í Grikklandi? Sko, aðstæður í Grikklandi eru alls ekki góðar, hreint ekki. Þar er hérna flóttafólk er á götunni. Heilbrigðiskerfi ræður ekki við ástandið. Reynir stjórnsýslan er í mólum og það er aukni fordómar og andúð meðal almennings í Grikklandi. En erum að tala, er ekki munur á fólki sem er að sækja vernd og fólki sem hefur fengið vernd? Nei, það er nefnilega lengi munur því það er bara ástandið er það slæmt að það er venjulega fólk sem er í hælismeðferð, það er húsnæði og einhver smávis aðstoð, en ástandið er það slæmt og raunni eins og nefnt hér áðan að það var hægt að senda fólk til Grikklands til baka 2010. Og ástandið hefur ekkert batnað á þessum rúmum 9 árum síðan þessi ákvörðun var tekin árið 2010. Nú hafa verða settir auknir fjármunir í þennan málaflokk. Hvað þýðir það ykkar mati?
Já, það er alltaf gott þegar sett auknir fjármunir í málaflokkinn og við viljum auðvitað, það má ekki vera til þess að hraðin aukist það mikið að málsmeðferðin verði illa unnin og málin verði illa unnin. Það verður að hlúa áfram vel að börnum og barnafjölskyldum og taka tillit til þeirra í allir þessari vinnu. Við fögnum því að sé settir meiri fjármunir í málaflokkinn og ekki síst líka að styðja þá sem eru að bíða því það þarf að virkja það fólk þannig að það fari ekki verra frá Íslandi heldur en að kom. Forsætisráðherra sagði að mannúð væri að leiðarljósi ríkisstjórnarinnar. Já, sko þetta er allt hérna skrefir rétta átt og við eigum fund með stjórnvöldum eftir helgi, Rauði krossinn. En eftir stendur að þessar breytingar sem eru gerðar núna á þessari reglugerð, þær koma ekki veg fyrir að stjórnvöld sendi börn í afar slæmar aðstæður á Grikklandi. Þannig að við vonum það besta, en þetta er allt skrifir þetta átt og við fögnum auðvitað áhuga stjórnvalda að gera betur. Kristín Hjálmtýsdóttir, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við ætlum til Venezuela. Þúsundir hafa verið skotna til bana í landinu án dóms og laga síðustu mánuði samkvæmt nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Dökkmynd er dregin upp á stöðu mannréttinda í landinu. A report notes attacks against actual or perceived political opponents and human rights defenders ranging from threats and smear campaigns to arbitrary detention, torture and ill treatment, sexual violence, killings and enforced disappearance. Excessive and little force has repeatedly been used against protesters. Basilea kynnti sér sjálf ástandið í Venezuela í júní og segir að andstæðingar Maduros hafi verið pyntaðir og öryggisveitir skotið hátt í 7000 manns til bana síðustu misseri, undir því yfirskinnið að fólkið hafi sýnt mótróa við handtöku. Fyrirverandi yfirmaður leyniþjónustunnar segir að Maduro forseti fyrirskipi handtökur pólitískra andstæðinga sinna. Þar á meðal handtöku Roberto Moreros, eins nánasta samstarfsmanns Juans Guaido leiðtoga stjórnarandstöðunnar. Figuera hefur undanfarin ár unnið náið með Maduro forseta og segir í löngu viðtali við AP fréttastofuna að hann hafi tekið þátt í valdarumstilraun fyrr á þessu ári. Figuera er nú í Washington og segist að fengi nóg af því að vinna skítverkin fyrir forsetan. Maduro representa una empresa criminal. Maduro dio la instrucción de que Marrero fuera aprendido. Yo por supuesto, no tenía elementos de convicción desde el punto de vista criminalístico y le dije, mire, ¿qué hago para meterlo preso? Y me dijo, bueno, eso no es mi problema, mételo preso, siémbrale armas, ve qué hace, mételo preso. Michel Basilea kvatti í dag stjórnvöld í Venezuela til að kynna sér efni skýrslunnar og bregðast við, en miðað við viðbrögð fulltrúa landsins í ráðinu er ólíklegt að svo verði. Venezuela rechaza categóricamente la criminalización de los cuerpos de seguridad y de la Fuerza Armada Nacional Bolivariana, señalados genéricamente de incurrir en violaciones masivas a los derechos humanos. Más allá de debilidades en el sistema de justicia y de desviaciones puntuales en las instituciones policiales, pareciera que se busca que el Estado permanezca inerme cuando existen serios riesgos a la seguridad nacional, planes de golpes de Estado que proponen un baño de sangre en la población civil e incluso una intervención militar extranjera con la que nos amenaza el presidente Trump. Vatnajökulsþjóðgarði var í dag bætt á heimsminjaskrá menningarmálastofnunar Sameinuðu þjóðanna UNESCO. Nú eru 12% af flatamáli Íslands á skránni. Á heimsminjaskrá UNESCO eru þeir staðir á jörðinni sem þykja sérstaklega merkilegir í menningarlegu og náttúrufræðilegu tilliti og eru hluti af menningararfi mannkyns. Ríflega 1000 staðir hafa verið skráðir frá stofnunskrárinnar árið 1972. Nær allt svæðið innan Vatnajökulsþjóðgarðs fékk náð fyrir augum UNESCO. Jökulsárgljúfur og svæðið umhverfis áspyrgi uppfyllir ekki skilyrði og er þess vegna ekki með. Til að breyta því þarf að friðlýsa alla jökulsá á fjöllum. Þetta er gríðarleg viðurkenning fyrir náttúru svæðisins, stjórnfyrirkomulag þjóðgarðsins og þann rekstur sem þar á sér stað. Og fyrir náttúru Íslands að 12% af landinu sé núna hluti af Heimsminjaskrá menningarmálastofnunar Sameinuðu þjóðanna er stór afrek og eitthvað sem við getum öll verið virkilega stolt af. Þetta er mjög stór stagur í sögu náttúruverndar og ég vil meina í sögu lýðveldisins Íslands. Tveir staðir á Íslandi voru þegar á heimsminjaskránni. Þingvellir síðan 2004 vegna menningararfleðar fyrir íslenska þjóð, þar sem eitt elsta þjóðþing í heimi var stofnað árið 930 og Surtsey síðan 2008, en hún þykir einstök í jarðfræðilegu tilliti
enda hefur umferð fólks eyjuna verið stýrt síðan Surtseyjargosinu lauk árið 1967. UNESCO leit til margra þátta við mat á umsókninni fyrir Vatnajökulsþjóðgarð. Það er í rauninni verið að horfa á þessa jarðfræðilegu heild, það er verið að horfa á áhrif rekbeltisins, það er verið að horfa á heitareitin undir Íslandi, það er verið að horfa á þær fjölbreyttu jarðminjar og jarðmyndanir sem að þarna eru. Ráðherra segir mikil tækifæri felast í þessu fyrir þá sem hafa atvinnu af þjóðgarðinum. Því við þekkjum það þegar við erum sjálf að ferðast erlendis að ef við sjáum að eitthvað er á heimsminjaskrá UNESCO þá vitum við að það er til marks það að það er eitthvað afskaplega merkilegt þar á ferðinni og aftar en ekki gerir maður lykkju á leið sína til þess að skoða slíkt. Allavega er ég þannig. Íranar krefjast þess að breyta skili þegar í stað risaolíuskipi sem var kyrrsett skammt frá Gíbraltar í gær. Íranskur embættismaður hótaði morgun að Íranar myndu hertaka breskt olíuskip á Persaflóa í stað þess íranska því Bretar hefðu engan rétt til þess að taka skipið. Hæstiréttur Gíbraltar sem breskt yfirráðasvæði staðfesti síðdegis rétt stjórnvalda til að halda skipinu í tvær vikur til viðbótar. Talið að það hafi flutt hráolíu til olíuhreinsistöðvar í Sýrlandi en stöðin á lista yfir stofnanir og fyrirtæki sem Evrópusambandið hefur síðustu mánuði beitt refsiaðgerðum. Fyrsta helgin í júli oft kölluð fyrsta stóra ferðahelgi sumarsins og nokkuð víst að margir verða á faraldsfæti. Haukur Hólm, fréttamaður, hann við Suðurlandsveg og umferðin tekin að þyngjast, hann mæti þarna á mótorhjóli. Haukur Hólm. Jú, þetta er kölluð fyrsta ferðahelgin, stóra ferðahelgin í sumrin og umferðin væntanlega tekin að þyngjast eða hvað þarna. Já, já, hún hérna búin að vera þungi allan dag og náði svona hámarki klukkan 18. Þannig að og búið að vera mikil umferð og sérstaklega á Suðurlandsveginum, örlítið minna á Vesturlandsvegi. En það er búið að vera mjög mikil umferð í dag. Er þetta miklu meira heldur en á venjulegum, hvað segja, föstudegi, laugardegi í góðviðris? Það eru sko reyndar eru allar helgar í júní búin að vera töluvert miklar ferðahelgar. Það er náttúrulega búið að vera frábært veður eins og núna. Þannig að landinn hefur einhvern megin fengið það besta út úr sumrinu hingað til. Er þið með einhvern sérstaka viðbúna þegar kemur helgi eins og þessi eða þessi árstími? Við erum kannski ekki með sérstaka viðbúna. Þetta eru eins og síðustu ár hafa verið þá eru flestar helgar bara þétt bókaðar hjá okkur þannig að við erum bara á útopnu nánast frá morgnana og fram eftir kvöldi. En við erum vissulega svona á tánum og erum búin að vera sýnilegir upp á Suðurlandsveginum og á Vesturlandsveginum. Erum svona dáltið að fylgja fólki út úr bænum og tökum svo á móti því aftur á sunnudaginn. Er umferðin að breytast þar að segja samsetningin allur? Já, það er náttúrulega, eins og yfir sumartímana, þá er fólk með ferðavagna, hestakerrur, það eru alls konar ökutæki í gangi. Nú bifhjólin, sum eru betri en aðrir á bifhjólum, maður sér það. Og þannig að þetta... Sástaður horfa á mig? Já, nei, ég segi ekki, en það er svona. En það er, samsetningin á umferðinni er, það eru alls konar tegundir. Þannig að það sem við verðum að biðla bara til fólks að taka tillit til hvers annars alveg á sama hvernig tæki maður er. Og það er bara gamla reglan að þekki sem að er farið yfir eiginlega hverju ári að sína tillit sem að taka rólega eða hvað? Þetta er svona dálítið klisja sko en eins og ég segi, taka tillit og svona aðstoða hvort annað í umferðinni. Og svo náttúrulega verði ég að minnast á það líka náttúrulega áfengi og akstur á aldri saman. En eins og ég segi, við vonum bara að fólk fari og njóti landsins í þessu blíðskapaveðri og komi svo sátt heim og allir heilir. Og þið takkja á móti einn fyrir komandi baka. Verið þið velkominni. Takk fyrir það, Árni. En það eru bæjarhátíðir haldnar víða land og Halla Ólafsdóttir fór á eina slíka fyrir vestan. Já, ég er stödd á Þingeyri. Hér fara fram Dýrafjarðardagar helgina. Fólk er fara að streyma í bæinn, enda fjölbreytt dagskrá framundan og til dæmis stórtónleikar í kvöld. Hér er Pétur Albert Sigurðsson, þú ert potturinn og pannan á bakvið tónleikana. Hvaða tónlistamenn stíga stokk hér í kvöld? Þetta eru átta bönd sem verða hérna í kvöld og það eru Dundurfréttir, Jón Jónsson og Friðrik Dór, Jói B. Króli, Huginn og fleiri. Þetta er bara mjög flott sko. Já. Þetta er óvenju metnaðarfull dagskrá fyrir dýraferðardaga. Hvað kemur til? Já, við byrjum á þessu fyrir hvað? Þetta er friðarskiptið. Og það er bara að sjá hvernig það færi með okkur og þetta er bara að koma í þetta núna. Við byrjum bara inn í skemmun okkar heima bakvið fyrst. Og í fyrra var það líka þar og
Þetta er rundið upp á sig. Já, þetta er mjög bara stækkar og stækkar og fólk bara vill, fyrirtæki vilja bara styrki í þetta núna og leggja peningi í þetta og við erum bara að reyna að gera þetta flott. Já. Það eru 250 mann sem búið á Þingeyri. Þið búist ekki við því að íbúafjöldin eftir að margfaldast? Jú, það verður örugglega 1000 manns eða eitthvað, ég veit það ekki. Það er allt stútfullt. Tjálstæði, öll hótel, öll gisting, í Firðinum og Ísafirði og allstæði. Já, og bongoflíða. Bongoflíða, það er allir með okkur í dag. Já. Það getur ekkert klikað. Segjum það, við ætlum að kveðja héðan frá Þingir og eins og fram hefur komið, þá nóg að vera allt land. Og hann Rúnar Snær Reynisson, hann var á Vopnafirði í dag. Hér á Vopnafirði er verið að halda vopnaskak í 20. og 7. skipti. Þetta var einu sinni útiháttíð verslunarmannahelgi, en er núna hreinræktuð bæjarháttíð með áherslu á að skemmta allri fjölskyldunni. Við ætlum að fylgjast hérna með kassabílaralli, en þáttakan hefði líklega verið betri ef ekki hefði verið fótboltamót á Akureyri á sama tíma. Byrja! Hver er listin við það að smíða góðum kassabíl? Nota dekk og spýtur. Þetta var mjög gaman og ég held að dekki sé þetta. Og svo er furðufatahlaup og sáfrennibraut og svo er sem sagt palli í kvöld. Það er alveg nóg um að vera í dag. Hverjir eru helst að koma hingað til ykkar? Það er mest svona brottfluttir, þú veist, vopfyrringar, svo vinir. Það er oft svona ættamót eða bekkjahýtingar þegar vopnaskak er. Og hvað stendur svo til að gera hérna helgina? Það er sandkastalakeppni á morgun í Sandvík og þar koma fjölskyldur saman og er að byggja sandkastala. Þetta er meira svona skemmt heldur en kannski keppni. Og svo er hérna leikur hjá meistaraflokk karla, einherinn móti Augnabliks og það er alltaf rosalega vel mætt á heimaleikina hérna og ég lofa góðri stemningu. Svo eftir það er markastorg hjá okkur, þá er fólk að koma að og bæði heimamenn að selja vörur. Og svo eftir það þá er súpukvöld hjá okkur sem tekur við. Þá er sem sagt öll hverfin sem saminast borða súpu sem hverfin hafa útbúið og bjóða sem sagt gestum að ganga til upp á. Og svo endur það bara með hósballi annað kvöld. Já, frá Vopnafirði erum við komin til Akureyrar og ég veit ekki hvort að enn eitt móti geti talist bæjarhátíð en það breytir samt ekki því að þetta er sennilega fjölmennasta hátíðin á landinu helgina og byrjaði reyndar á miðvikudaginn. Sævar, þetta er 33. árið sem enn eitt mótið haldið og þið séð okkur hér svið 8000 manns. Já, það passar, þetta er 2000 guttar og svo fylgja þeim foreldrar og sískinni og við erum svona að skjóta þetta síðan bilinu 8 til 10.000 manns sem er í bænum þessa dagana. Og væntanlega í nægu að snúast fyrir eitthvað sem stjórnir? Já, já, við erum að skipuleggja bíóferðir, sundlaugaferðir, gistingar, mat, svo eru tónleikar í kvöld og svo náttúrulega er það fótboltinn sem skiptir öllu máli. Já, og það koma hingað margir ár eftir ár. Gunnar, þú ert ekki komið fyrsta skipti og hefur komið hingað í mörgum hlutverkum skiptnir. Já, ég dæmdi mikið fyrir Sævar, ég er til alltaf dæmd, það er frábært að dæma á þessu mótum, alveg geggjað og svona skemmtilegustu móti alltaf dæma og er að fara á þessi krakkamót. Og sen ég þjálfa núna, búin að koma hérna fjórum að fimm sem foreldri og þetta er að koma í önnur fjögur skipti held ég sem foreldri, það er tveir eftir. Þannig að þetta er bara frábært og alltaf sama svæðinu og útrúlega þægilegt. Og síðan bara heppum veður í dag, ekki einsefni í gær, Sævar lofar alltaf góð veðri, hann var rigning í gær. En þetta er bara frábært og bara æðislega gaman, bara frá aðtilja. Gott að heyra það og takk fyrir þetta og eins og Sævar segir, það verður stórtónleika hér í kvöld og svo á að spila fótbolta alla morgundaginn líka. Við segjum þetta gott héðan af enn eitt mótinu á Akureyri. Það verður sem sagt bullandi fjör allstaðar helgina, kannski bara erfitt að velja og sumir kannski vil ekki fara neitt nema veðrið sé gott og hvernig verður það? Ég meina veðrið verður svona heilt yfir bara fínt helgina, það er allan lítið morgundagur vel út svona víðast hvar á landinu og morgunni er bara spurning hvað með skýja breiðu úti við norðurströndina en annars verður léttskýjað að mestu leyti. En síðan á sunnudaginn þá mun hann bæði fara kóluna og rigna fyrir norðan en kannski svona í ljósi þessara viðburða sem er í gangi að þá sleppur það nú að mestu leyti. Þannig að við segjum það bara að það verður bland í póka.
Hátíðahöld í tilefni af þjóðhátíðardegi Bandaríkjanna 4. júlí í gær voru með óhefðbundnu sniði í Washington. Trump, Bandaríkjaforseti, minntist ekkert á forsetaframboð eða pólitíska andstæðinga í ræðu sinni öllum að óvörum, en þessi stað mærði hann Bandaríkjaher í bak og fyrir. Today we come together as one nation with this very special salute to America. We celebrate our history, our people, and the heroes who proudly defend our flag, the brave men and women of the United States military. Það var mikil áhersla á stríðstól í Washington í gær sem hefur ekki verið venjan þegar Bandaríkjamenn fagna þjóðhátíðardeginum. Skriðdrekum var stillt upp á hátíðarsvæðinu við Lincoln minnismerkið og orrustuþotur flugu yfir áhorfendaskarann. Trump var gagnrýndur fyrir að nýta sér þjóðhátíðardaginn í pólitískum tilgangi og baða sig í sviðsljósinu. Búist var við að hann myndi halda þrumuræðu eins og hann vanur og úthúða andstæðingum sínum, en annað kom á daginn. Now we must go forward as a nation with that same unity of purpose. As long as we stay true to our course, as long as we remember our great history, as long as we never ever stop fighting for a better future, then there will be nothing that America cannot do. Frá Washington í Kópavoginn, verklistaverkið Sólarslóðar afhjúpað á Hálsatorgi í Hamraborg í dag. Með verkinu vill danski listamaðurinn Teresa Himmer sýna gang sólarinnar yfir árið og hefur málað 12 hvítar línur sem tákna hæstu stöðu sólar á 21. degi hvers mánaðar. Þegar sólin skín, glitra línurnar á vegnum Kópavogsbær bauð vegfarendum sem nutu sólar á Hálsatorgi upp á pilsur, gos og súkkulaði þegar verkið var afhjúpað í dag. Og þá ætlum við að kynna okkur hvaða er sem að Einar Örn Jónsson allar að bjóða upp á íþróttum kvöldsins. Alex Morgan segir tvöfalt siðgæði ríkja þegar kemur að fótboltakonum að fagna árangri sínum. Titilvörn Novak Djokovic á Wimbledon heldur áfram. Hann lenti þó í ógöngum í dag. Og meinlegur ruglingur varð á nafni einnar stærstu fótboltastjörnu heims í leik hans í nótt. Helstu atriðin í fréttunum hjá okkur í kvöld. Dómsmálaráðherra breytti í dag reglugerðum útlendinga sem sækja vernd. Tími frá umsókn til efnislegra meðferðar er styttur í málum barna. Yfirvöldi í Venezuela starfræktu dauðasveitir og fangelsuðu og pyntuðu andstæðinga forsetans samkvæmt nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Talið er að þúsundir hafi verið skotnað til bana án dóms og laga. Vatnajökuls þjóðgarði var bætt á heimsminjaskrá UNESCO í dag og er þriðji staðurinn á Íslandi á listanum. Stór dagur í náttúruvernd á Íslandi segir umhverfisráðherra. Bandaríkjaher gegndi lykilhlutverki í hátíðahöldum í tilefni af þjóðhátíðardegi Bandaríkjanna í gær öllum að óvörum minntist Trump forseti hvorki á pólitíska andstæðinga sína né komandi forsetakosningar. Og ein mesta ferðahelgi ársins er runnin upp, leið margra liggur á bæjarhátíði sem haldnar eru víða land. Á Vopnafirði var mikill ærslagangur í dag, furðufattahlaup og sápurenni braut. Þessum fréttatíma er að ljúka, næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Njótið helgarinnar og verið sæl.